Ma conférence est en français parce que je voudrais que tous les étudiants en philosophie maîtrisent le français. أنا أملي يكون طالب في الفلسفة يعرف يحسن العربية ويحسن الفرنسية والإنجليزية وحتى لغات أخرى. Avant tout, je voudrais remercier les collègues avec qui j'ai travaillé, mes anciens étudiants qui sont aussi mes collègues et mes amis, qui m'ont toujours reçu avec un cœur très chaleureux quand je reviens au rang. Je le dis avec beaucoup de fierté, malgré les embûches ou même massacres. C'était mes plus belles années professionnelles. يعني السنوات اللي قضيتهم هنا في وهران كأستاذة كانت أجمل سنوات عملية في حياتي. لو أنه بعد ما خرجت من وهران كانت عندي مناصب عالية في مؤسسات وفي الدولة، لكن تبقى سنوات الأستاذية هي أجمل السنوات التي عشتها. وكان تبادل كبير وكثير بيني وبين الطلبة تاعي اللي ما كانوش طلبة تاعي، كانوا زملائي أصدقاء. Voilà. Donc moi je sors du bilan de l'université d'Oran d'abord parce que je suis partie très tôt، ما قدرتش ندير البيلان كما داروه الأساتذة اللي قبلي باسكو داروه وصفيت أنا رحت في 93 دونك ما طولتش هنا، درت جيل ورحت جيل تاع جيل دراسي يعني 4 سنين ولا 5 سنين ورحت. Je sors du bilan et je voudrais aller vers quelque chose de plus général. نتوما نص منكم من الطلبة يروح يدرس الثانوي، وانا اهتميت بهذا الجانب تاع التعليم الفلسفي وتسألت وشنو ما معنى تعليم الفلسفة، ما معنى التفلسف بالنسبة لطالب تلميذ يوصل للنهائي. قبل ما نجاوب على هذا السؤال، donc avant de répondre à cette question, je voudrais commencer par identifier qu'est-ce que c'est philosophie en général. Parce que philosophie, c'est d'abord l'étonnement. L'étonnement est le début de la philosophie. L'étonnement attire, l'étonnement interroge, l'étonnement هو الدهشة. L'étonnement suscite, il suscite la curiosité et c'est l'étonnement qui crée, هو اللي ينشئ يخلق. Aristote disait, l'étonnement est ce qui pousse les hommes à philosopher. Il y a aussi le questionnement, تساؤل. Questionner, se questionner, c'est la volonté de savoir et le devoir de chercher. L'étonnement هو المرحلة الثانية بعد le questionnement. Je pense الهدف بالعربية والفرنسية je vais dire que c'est 10 minutes. Où on se questionne parce qu'il y a quelque chose qu'on ignore، كاين أشياء ما نعرفوهاش، donc نتسائلوا. لذلك التساؤل لا يتماشى مع الحياة العادية للإنسان، هو من طبيعة الإنسان لكن ليس من الحياة العادية. لذلك يقول أفلاطون: La philosophie est en opposition avec les désirs humains. يعني رغبة الإنسان العادي هو أن لا يتساءل، الأشياء موجودة وخلاص، لكن لما يتساءل il va s'opposer à sa propre nature. Et Heidegger ajoute à cela le chercher, questionner et chercher. C'est quoi la différence? On peut rajouter aussi l'émerveillement. L'émerveillement qui consiste à regarder tout ce qui existe parce qu'il existe. كي يقول il y a هناك يوجد الوجود كائن، ça c'est l'émerveillement. C'est pas que quelque chose existe، ليس وجود الشيء لكن وجود كوجود للشيء، c'est ça l'émerveillement. On peut rajouter aussi l'intuition، الحدث. C'est une faculté de l'esprit qui désigne une pensée. Heidegger rajoute l'angoisse qui est d'essence كالجوهر، قلق عند هايدغر جوهر. L'homme s'angoisse devant le rien. علاش يتقلق الإنسان؟ يتقلق لأن هناك اللا وجود، le rien. L'homme angoisse et opère instantanément la séparation avec les choses si difficiles pour la pensée. Alors, après cette petite introduction sur qu'est-ce que philosopher, je me suis interrogée, est-ce que ces éléments sont donnés à l'élève qui vient au lycée le premier jour، كي يجي طالب يكون في ترم في البروميير السنة الثانية ثانوي يكون يقرأ أدب مات وتوسا، يجي الفلسفة ما يعرفش شنو هو الفلسفة، كيفاش الأستاذ يستقبله باش يعلم له ضرورة الفلسفة، سواء رايح يدير فلسفة ولا علم نفس ولا ماتيماتيك ولا انفورماتيك ولا بعد ما يجيب الباك.
هذه المعطيات هذو اسكو الطالب يعرفهم مبدئيا. هذو اسئله يطرحوهم للطلبه كي نروح ندير لي زونكيت تاعي باسكو جو سوي دون ان سونتر دو ريشيرش اللي في مركز بحث علمي ونديروا دراسات حول مواضيع وانا قررت ندير دراسه حول التفلسف او تدريس الفلسفه. Donc lors d'une petite approche de terrain dans les lycées, j'ai réalisé l'étrangeté dont souffre la philosophie chez les élèves et même chez les professeurs tant elle se retrouve aliénée. هي اللي يتكلم على تغرب الانسان، انا نتكلم على تغرب الفلسفه في العالم في المدرسه الجزائريه. الفلسفه هي اللي ما راهيش في مكانها. Pourquoi? Parce que il y a des émotions, nous vivons tous avec des émotions. هذوك les émotions الفلسفه ما تلقاش المكان تاعها داخل هذاك. Dans un milieu où tout est fait au risque de frustrer ce sentiment de philosopher à son état fœtal. يعني من قبل ما يزيد الشعور بالتفلسف لجا نلقاو اشياء اللي تقضي على هذاك الشعور. Il faut rappeler que l'enseignement de la philosophie est largement déterminé par le contexte culturel, social, institutionnel et politique dans lequel il s'insère. L'Algérie ne fait pas exception à la règle. في كل مجتمع كاين عوائق اجتماعية ثقافية etc. Nous avons hérité d'un programme français. 62 ورثنا برنامج. لكن هذاك البرنامج من بعد كاين المجتمع الجزائري يبدا يتطور. Des éléments nouveaux se sont greffés sur le quotidien, sur le social, imposant des thématiques nouvelles qu'il faudrait intégrer à l'acte de réfléchir et donc au programme, adaptant ce dernier, c'est-à-dire le programme, aux nouvelles conditions. La société est toujours sous l'emprise de déterminisme qui la fige et la tire vers le bas. L'activité philosophique est entravée par la pensée quotidienne, les convenances, les jeux de rôle, le monde de l'utile qui détermine les orientations de la vie en société. C'est ce que Heidegger appelle le on quotidien. Heidegger يقول هذا الوسط اللي نعيشوا فيه دائما هو le on quotidien qui représente le politique, le social, le religieux, le culturel, etc. Mais le philosophe est précurseur. D'abord, il doit faire la part des choses. الفيلسوف هو اللي يتساءل على المجتمع وليس المجتمع هو الذي يتساءل ويرفض الفلسفة. Tout en restant à l'écoute du commun, يتساءل عن الواقع لكن ما يبقاش ما يذوبش في هذاك الواقع، ما يغرقش في هذاك الواقع. Tout en restant à l'écoute du commun qu'il comprend et analyse, il doit le dépasser et le transcender sans se laisser influencer. Ensuite, il doit concevoir des outils d'approche qui lui permettront à terme de tirer le commun vers le haut. En fait, le philosophe comprend, explique, cerne et oriente ce qu'il y a dans la société. Le chercheur doit s'identifier, je la passe parce que sinon je n'aurai pas le temps. C'est donc le regard que nous avons lancé à notre vécu, j'ai lancé ce regard à notre vécu, et pour rapprocher l'étudiant de la philosophie, il est intéressant de voir tout ce que nous avons intégré dans son apprentissage pour qu'il puisse se sentir au milieu de la réflexion. باش نفهموا واش التعاريف اللي قدمناها نروحوا نشوفوا واش كاين في البحث العلمي واش كاين في البرنامج كمعطيات جزائريه في البرنامج ناتجه من البحث العلمي وليست ناتجه من المجتمع. تنفهموا اذا كان الطالب لما يدخل الفلسفه يلقى نفسه في اوضاع جزائريه يقدر يفكرها ويقدر يطورها، ولا يلقى نفسه غريب وكاين عالم غريب اسمه الفلسفه راه يقتحمه كل يوم. Par exemple, la mythologie grecque, أساطير. Il est bon de savoir qu'il y a une mythologie algérienne. احنا عندنا أساطير جزائرية. الطالب يرفض الأساطير فيها الآلهة، ولكن كلمة درت محاضرة العام اللي فات على كلمة الآلهة وكلمة الله فقط في التصوف. دونك كاين بعض النشرة أسطورة تبي سميت تشبه واسمها ديك السورسي لا سورسيير هذيك تاع إليس كومون يسابيل تاع الجنية الجنية دو سيدي بن جدو في قمار وكابيلي كاين إيش يزقر كاين لونجا بنت الغول وكاين قصص كبيرة كثيرة نقدروا نقربوها عندنا تاع الجيون هذيك اللي يحكوها عندنا قصة تسمع بزاف عليها واسمها تسعديت ياسين وي كاين بزاف. Donc
Dans le respect des principes universels de la philosophie, les programmes de philosophie peuvent être enrichis par des éléments puisés dans notre patrimoine, notre histoire, nos aspirations. Profitons de notre expérience, reconnaissons nos erreurs et tendons vers des solutions. من الواقع تاعنا نقدروا نجبدوا يعني نستوهموا قصص حقائق عايشينها ونقدروا بالنظر الفلسفي طالب يلقى روحه في وسط اجتماعي جزائري يقدر يفكر بطريقة فلسفية. هذه بعض الصور اللي خديتها في الجريد. Parce que nous pouvons aussi faire appel à l'archéologie, à la préhistoire, à l'anthropologie et même à l'histoire des religions. Beaucoup de thèmes du programme classique de philosophie peuvent être enrichis à la lumière d'exemples réels locaux ou régionaux de notre vécu. Dans ce sens, plusieurs questions se posent. Pour enrichir la notion d'Homo sapiens, l'Homo sapiens, l'Homo sapiens c'est 350 000 ans avant Jésus. Nous avons dans le sud algérien des gravures qui attestent de l'homme préhistorique. C'est pas, mais déjà l'Homo sapiens là, c'est ça, on a des gravures qui attestent de l'homme préhistorique. Les gravures elles datent de 10 000 ans. On a découvert l'ADN qui a été daté de 20 000 ans. Pour enrichir la question religieuse, des sciences religieuses et culturelles, les zaouïas algériens sont porteuses de vérités inestimables. كل زاوية فيها قصص تاعها وفيها ميثولوجي تاعها وفيها l'histoire تاعها وفيها العلم تاعها. D'ailleurs, qu'est-ce qui se cache derrière une zaouïa? واش ما عندها zaouïa? Quelle est la différence entre une zaouïa et une mosquée? Quel est le lien entre la zaouïa et la tariqa? Quel est le lien entre la zaouïa et le soufisme? Que connaissons-nous des grands noms du soufisme? Kima al-Bouni, Ta'annaba, Kima al-Nfzawi, Kima Tijani, qui cachent des œuvres inexplorées. Non seulement ils existent, mais en plus, عندهم كتب تاعهم jamais سمعنا بها. La question de la liberté, موضوع الحرية أو الحريات. La notion de la liberté nous interpelle, et ramène à l'esprit la question de la femme. Parce que qui dit liberté dit revendication. Alors, en tant que femme, les exemples sont éloquents. Nous avons Al-Kahina, la reine berbère, la reine Amazir. Nous avons Zeynep al-Nefzawiya. Nous avons Tinhinen du sud. Et quand on parle de Tinhinen, on se rappelle, en philosophie politique, on se rappelle la classification de la société Touareg, qui n'a rien à envier la classification de la société grecque ou la classification de la société indienne. الهند يعني المجتمع الجزائري القديم في عند التوارق كان عنده تأسيس، كان عنده هرم اجتماعي يشبه الهرم الاجتماعي اللي قراوه عند أفلاطون في جمهورية أفلاطون، كاين نفس المجتمع اللي كان يعيش فيها أفلاطون. فيما يخص الثقافات عندنا السبيبة جانت، كاين الناير، كاين لهليل. Il a été classé patrimoine universel par l'UNESCO en 2004. Limzad a été classé غير السمانة هذه، مش عارفة اللي شاف التلفزيون باسكو مازال ما كتبوش في الجرايد بزاف، صح Limzad والركب تاع سيد الشيخ il a été classé هاد لا سومان. السونتر تاعي اللي كلاسي هذيك فيرتي. La tenue nuptiale de la femme tlemcenienne, il a été classé en 2011. Donc on a un patrimoine culturel qui est reconnu au niveau international. التراث الجزائري معروف في المستوى العالمي. Quand on a la question de la langue et du langage en philosophie, قضية اللغة في الفلسفة. La question de la langue et du langage revient à la question de la langue اللي كان يتكلم عليها مقبل بخاري، اللي هي اللغات وليس اللغة المغربية بل اللغات المغاربية بما فيها الأمازيغية أو اللغات الأمازيغية، qui est une réponse aux problèmes culturels et identitaires. Parce que قضية اللغة هذه مرتبطة بالثقافات ومرتبطة c'est pas sympa ça. مرتبطة بلا question identitaire. Donc on sait que la langue est une condition de base pour le patrimoine. في هذا التراث العالمي patrimoine culturel immatériel، إذا ما احترمناش اللغة اللي فيه هذاك التراث الشفوي غير مقبول عالميا، يعني علميا وعالميا في اليونسكو. Donc je passe ça. On a aussi la question du travail. Le travail je ne peux pas la passer parce que le travail يعني الشغل والعمل. لو كان تعرفوا واش راه صاير في المؤسسات يعني الواحد يهرب. Une longue réflexion devrait être menée sur l'éthique professionnelle et la valeur où les valeurs sont renversées. Dans les entreprises, les exemples sont éloquents.
لا ديبيرديسيون اي فلاغرونت، يعني ما كاش شركه راهي تنتج الانتاج تاعها. لا ترانسميسيون دي سافوار نو سو في بلو، ما كاش واحد يتعلم على القديم اللي خرج اون روتريت واش كان يدير وكيفاش كان يدير، يعني لا ترانسميسيون تواصل. لو ترافايور ني با ايفالوي بور سون ترافاي، ما كاش واحد موظف راه يقيموه على العمل تاعو، يقيموه على الساعه ولا يقيموه على حاجه واحده اخرى. دونك l'identification de soi, la recherche de légitimité, la reconstruction du sentiment d'appartenance et de l'amour du savoir peut créer chez l'étudiant en particulier et chez l'individu en général l'amour et le respect du travail bien fait. يعني العمل كي نتسائلوا على العمل لازم الواحد يتكلم مع الشركات الجزائريه وليس فقط النظريات. هذا ما يعنيش بلي ما نتكلموش على النظريات، لكن عندنا نظريه العمل في المؤسسه الجزائريه لازم الواحد يعرفها باش يتكلم عليها. في الفلسفه السياسيه كذلك عندنا احداث وعندنا اشياء، عندنا مشاكل، عندنا قضايا غير يعني ما وصلناش باش نحلوها لان ما قدرناش، ما عندناش الجرأه باش نطرحوها. La question des frontières, elle est politique. La question de la langue, elle est politique. La question des religions et des libertés individuelles. La séparation des pouvoirs, la démocratie, l'égalité sociale. عندنا تاني des systèmes opérationnels qui sont faux. Le système scolaire est faux. La gestion des équilibres entre le rural et l'urbain ne sont pas considérés. La place de la société civile, ce qui va engendrer d'autres problèmes. هاد المشاكل كما ما حليناهاش هي اللي مدت مشاكل اخرى كما المشاكل تاع الحراقه والمشاكل تاع لي فيكتيم دو تيروريزم والمشاكل تاع لي ديسبارو. دونك مشاكل ما حليناهاش مدت لنا مشاكل اخرى ما حبيناش نفكروا فيها، وهذه هي دونك cette démarche qui tend à intégrer dans le social le philosophique permet à l'étudiant de la philosophie de se familiariser avec la discipline. يعني الواحد يكون يحس تقارب مع الماده، كيكون يشوف الداخل المشاكل اللي راه يعيشها المجتمع وهو تكون المسؤوليه تاعو باش يحل هذوك المشاكل، وليس فقط يدخل الجامعه تاع الفلسفه باش يجيب ان دبلوم. parce que il se reconnaît dedans, il est au sein de l'imaginaire social. Pour ça, pour être vraiment au sein de l'imaginaire social, on a besoin de noms algériens. et les noms algériens عندنا كي ندخلوا في البرنامج تاع الفلسفه ما كاينش اسم واحد جزائري. عندنا انا جو سيت كريباع باسكو سيتي مون ماتر، كاين ابو العدودو، كاين محمد دركون، كاين مالك بنابي، وكاين اساتذه، كاين رجال تاع الادب اللي داروا فلسفه سي كيما مولود مامري، مولود فرعون، محمد ديب، qui ont agi dans le sens de la philosophie en interrogeant la littérature. دونك هذا الطالب هذا اللي يلقى هاد الاسامي داخل البرنامج تاعو يكون عنده دي زيديو مثل العليا جزائريه. يعني ما كاش واحد جزائري يقدر يقول انا حبيت نكون كيما ماركس ولا كيما هيجل، مي كثير من الجزائريين يقول انا نقدر ندير كيما كريبه، كيما مولود مالغي. اي بوي يا دي نون اوبليي، كاين اجزاء منسيه في التاريخ تاعنا. Dans une conférence présentée à l'université de Mentouré en 2006, Ahmed Nouar, spécialiste en histoire des sciences, disait que 102 manuscrits produits par 48 Algériens, savants algériens, se trouvent dans 28 grandes bibliothèques du monde, essentiellement en mathématiques et en astronomie. كان 102 مخطوط جزائري موجود في 28 مكتبة عالمية. الجزائر عندها فقط 7 من هذه المخطوطات والباقي ما سمعتش كاع بهم. Ainsi, au-delà d'un simple programme pédagogique, la philosophie est un montage d'éléments structuraux qui se transmettent de maître à disciple pour construire ou reconstruire un pays, un État, un raisonnement, un peuple, en travaillant sur la conversion des événements en contenu, en trouvant des alternatives, en dessinant des interfaces, en déterminant le passage de la non-vérité à la vérité par la conceptualisation des savoirs et des savoir-faire locaux. On attend de l'étudiant plus de sensibilisation, un vrai sentiment d'appartenance, la manifestation d'un réel esprit scientifique. Il lui faut cependant interroger le programme pour trouver des réponses aux problèmes posés, créer des liens entre le problème posé et l'importance de la science et de la connaissance dans leur solutionnement. En plus des problèmes algériens، زيادة عن المشاكل الجزائرية كاين مشاكل عالمية يقدر الطالب يفكر فيها بما أنه يحس روحه راه داخل المشروع وليس على هامش المشروع الفلسفي.
Il peut concevoir les problèmes du siècle, le réchauffement climatique, les zones humides, la pollution de l'air ou de la mer ou de la terre, le nucléaire, le nouvel ordre économique, le nouvel ordre politique, etc. Alors tous les changements économiques historiques que vit le monde, comme la chute de l'URSS, l'Europe unie, la chute de Berlin, du mur de Berlin, la division du Soudan, la fin des dictatures arabes, la naissance de nouvelles dictatures, tout ça doit alimenter le programme pour un changement de l'éducation. Maintenant on se pose la question, وين راهم يروحوا لي تيز اللي راهم يديرهم؟ باسكو هاد المواضيع كامل نلقاوهم في لي تيز في لا ريشيرش سيانتيفيك، بصح وين راهم يروحوا؟ شكون؟ هل هناك هيئة تاخذ هذوك الرسائل اللي يديروها الطلبة ويحوروها يرجعوها يدخلوها في البرنامج كمعطيات جديدة. Est-ce que l'école algérienne prend conscience de ces tournants de l'histoire au moment même de leur avènement? Parce que لما يحدث الحدث حنا المدرسة الجزائرية تاخذ هذاك الحدث وتتكلم عليه. On fait-elle un outil du changement social? La philosophie intègre-t-elle ces éléments pour réfléchir autrement la société et le monde où elle évolue? هل الفلسفة تستعمل هذه المعطيات العلمية والثقافية والسياسية كمادة في البرنامج الفلسفي؟ وهذا هو السؤال اللي حبيت نكمل به. شكرا.